terima kasih diucapkan kepada pimpinan majelis yang berbisik, barisan panel hakim yang arif bijaksana, saudara penjaga masa yang setia dengan jam berandiknya, warga pendidik yang dikasihi, seterusnya rekan seperjuangan yang saya segani, serta hormati sekalian. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan. Demi menyambut cabaran bercerita pada pagi ini, saya akan menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Pinocchio. Pada zaman dahulu, terdapat seorang tukang kayu yang tua dan miskin bernama Geppetto. Dia amat suka membuat patung. Patung kesayangannya ialah Pinocchio. Alangkah baiknya kalau aku mempunyai anak, kata Geppetto sambil melihat Pinocchio. Pada malamnya, seorang pari-pari yang baik hati datang ke rumah Geppetto dan mengaitkan tongkat saktinya ke Pinocchio sambil berkata, esok Pinocchio akan dapat gerak dan bercakap seperti manusia biasa. Pada keesokan harinya, Geppetto mendapati bahwa Pinocchio boleh bergerak dan bercakap. Dia sangat heran dan gembira melihat keadaan Pinocchio yang seperti manusia biasa. Geppetto terpaksa menjual baju dan sepasang kasutnya untuk membeli buku untuk Pinocchio belajar di sekolah. Dia memang ingin menyekolahkan Pinocchio. Sekarang kamu bolehlah belajar seperti budak-budak lain belajar, kata Geppetto kepada Pinocchio. Semasa berjalan ke sekolah, Pinocchio berhenti untuk menyaksikan pertunjukan patung. Maukah kamu menyertai pertunjukan ini? Tanya ketua pertunjukan yang jahat. Tanpa berpikir apa-apa, Pinocchio bersetuju. Ketua pertunjukan patung itu pun menguncikan Pinocchio ke dalam sangkar yang kecil. Pinocchio berasa takut dan ingin pulang ke pangkuan Geppetto. Tanpa disangka, datanglah seorang pari-pari yang baik hati membebaskan Pinocchio dari sangkar kecil itu. Pinocchio berasa sangat gembira. Saya akan terus ke sekolah dan tidak akan singgah kemana-mana, kata Pinocchio. Setelah menyambung perjalanan ke sekolah, Pinocchio terserempak pula dengan seekor musang yang jahat. Dia menceritakan tentang sebuah pulau yang indah, yaitu Pulau Ria. Pinocchio terlupa akan niatnya ke sekolahnya dan menukarkan bukunya dengan tiket ke Pulau Ria. Kamu hendak pergi ke mana? Tanya pari-pari kepada Pinocchio. Saya hendak ke sekolah, Pinocchio berbohong. Tiba-tiba, hidung Pinocchio menjadi panjang. Dia berasa menyesal karena berbohong dengan pari-pari yang telah menyelamatkannya. Pari-pari muncul lagi untuk membantu Pinocchio dan menukarkannya ke rupa asal. Pinocchio segera meninggalkan pulau itu. Dia duduk di tepi pantai dan ingin bertemu dengan Geppetto. Tiba-tiba, dia melihat kelibat Geppetto sedang mengayuh sampan. Semasa Geppetto sedang mengayuh sampan, tiba-tiba seekor ikan paus muncul dari belakang dan terus menelan Geppetto bersama sampannya. Pinocchio berenang sekuat-kuat hatinya untuk menyelamatkan Geppetto. Apabila Pinocchio hampir dengan ikan paus itu membuka mulutnya dengan luas. Pinocchio terus berenang dan masuk ke dalam mulut ikan paus itu. Pinocchio berjumpa dengan Geppetto. Mereka berasa gembira karena dapat bertemu lagi. Mari kita kumpulkan kayu api dan bakar, kata Geppetto kepada Pinocchio. Sap api membuatkan ikan paus itu membuka mulutnya. Lalu Pinocchio dan Geppetto pun keluar dari situ. Pinocchio dan Geppetto berenang hingga ke pesisiran pantai. Mereka amat letih, lalu tertidur di situ. Apabila bangun, Geppetto mendapati bahwa Pinocchio telah berubah menjadi manusia. Setelah melalui banyak pengembaraan dan pengalaman, Pinocchio insaf dan merasa ingin belajar lebih banyak tentang dunia di sekelilingnya. Dia mendengar tentang sebuah pusat
perpustakaan yang penuh dengan buku-buku, komputer, dan berbagai sumber informasi yang lain. Dengan rasa ingin tahu yang besar, Pinocchio memutuskan untuk mengunjungi tempat tersebut. Setibanya di perpustakaan, Pinocchio terpesona oleh kekayaan pengetahuan yang ada di situ. Dia menemukan buku-buku tentang berbagai topik, dari sejarah dan sains hingga seni dan teknologi. Berkat bantuan pustakawan yang ramah, Pinocchio mulai membaca buku-buku tersebut. Dia mempelajari banyak hal yang sebelumnya tidak diketahuinya. Geppetto sangat bangga dengan perubahan dan perkembangan Pinocchio. Dari hari ke hari, Pinocchio semakin rajin dan tekun belajar. Dia juga selalu membantu ayahnya, Geppetto, menyiapkan kerja-kerja rumah. Pinocchio mengalami banyak petualang dan kesalahan yang mengajarkannya tentang nilai-nilai seperti kejujuran, keberanian, dan ketekunan. Pada awalnya, Pinocchio mudah terpedaya dengan tawaran-tawaran orang yang tidak dikenali, sehingga dia berbohong. Tetapi akhirnya dia insaf dan berubah menjadi seorang anak yang baik. Pengajaran daripada cerita ini ialah kita haruslah bersikap jujur, jangan mudah percaya kepada orang yang tidak dikenali, dan fokus kepada apa yang kita usahakan. Sekian, terima kasih.